Khowai Tulasikor R D Block ni bisingo kalaijak tei Singram ADC Village Anandochu Kamingni Takho Ashok Debormani sajlano tini 26 Asrambari constitution bai khopjak tei Singram ADC Village ni Tipramo Tharok Takho Ashok Deborman no khungchuk yang tongmani jorao tini thangi basawoi kha 26 Asrambari constitution bai khopjak tei Singram ADC Village ni Tipramo Tharok thangai boy khata kolom bag juta dress tai eba bag sati rogya farjakha Takho Ashok Debormani sajla Sahil Debormano tai o chuba laithano thangmanjak kha 26 Asrambari constitution bai khopjak Khowai district ni Tipramo thani secretary Shanti Ranjan Deborma tai manjak kha Khowai district ni YTF ni president Hiranmoi Deborma tai tei Singram ADC village ni member tai eba Tipramo thani adong no khoboi tai juda juda adong sambo manjak kha o chuba mungrilai thaniwo bubagrani dagi mung bubagrani saito mungbai je bubagra sawitamani korei amsaini lukurokno mo haikhaino chubadi hinei Tipramo tha OYTF eba TWF rokno saimani bisingtei tabuk subajagoi tongo kwbangma kwrung thaio Tipramo tha eba TWF eba OYTF rok haini bagino tinibo soijakya angoi Tipramo tha rok korei nukhuni lukurokno aba haikhaino chubawoi rikha tai Takho Ashok Debormani sajlano pona singboya jungjal bini jungjal ongkha nok korei tongnani nok korei nok hamya kising misik wani bera haikino ma tongjawo phiaba hapangni bwkhaktei tabu nok khungsar jagya phiaba bini nok sanani pano bini nukhungo ration card phano korei haini bagino tabuk ration card khainani bo hinei chaitogoi bo sawi tongo Takho Ashok Debormani bihik tai hapangni bwkhaktei nok khungsa sanka tabo Takho Ashok Debormani bihik khairo kangke lukurok kaming amsani lukurok borokni bagoi je mansak subalaidi naitonde pulansing paithajora biro report Jinikok TV sagari norok tini oro je phaimani bogono tei phaika hambai chini media takhungno tei hasteni takhu bukhungno और सारिक साल खजang jorani hasang tei hambai yakro karon ching tineo jaga phaimani ke Maharajani Udduk bai mo 1 nong ward Singram bari gak soba Tulasikor RD block klayo 26 nong ashram bari klayo mo hingke a jaga rajani Udduk bai kaisa koroksa cherai mo boy paimia no o jagani jara je monitoring committee ni bisingti khei kini member mahatongo borok ni Udduk bai teoroni primary committee ni Udduk bai borok kaisa cherai no bo boy pairen bagi senior chung khilajak Maharajani Udduk bai tei bini je chung rilaikha jagao bono juta rok tongo sati rok tongo hingkai tei boy rok tongo tei school dress rok jotono chung borok rilaina bagi chung jotno rok phailajak karon Maharaja sauje norok thamsa tongdi norok kha baksa tongdi hamjak mung tongdi hingke chung obono bini je samani kokno tino chung tino jaga thamsa khai hamjak lai chung tini bono chubana phailai ta bai nini sini mungka ani sini mung hingkai political district Khowai ni secretary Shanti Deborma hambai nini mung sagade Sahil nang boy school pori Tulasikor nang boy paimi yang tongphorok ma pori arok dang tongkha nang tini boy rok diphemani je nongni kamingni borok rok nang nini yongthong nini kakasong boy rok diphemani nang bobai ma tongkha kaham nang tai bwskangor bo bahi borok na hambai nai kri rong no bori joti chugyang nong mo hai nong tong hangkai nang hai tebo borok tongo aba hin tongphor rogo nong buino nang hai kan subari na musum borok no genang tini nono boy rok dress rok sati rok diphaman teine borok na hambai ya phurna sagade ni sini mung regade ani mung khai Hiranmoi Deborma norok je tini oro phaimani bo udisho tei norok tini oro phaika जों tini oro phaimani borokni mo 26 Asrambari Khobjogo assembly constituency tei Singrambari village ni bisingo Mohenjo-Suk Paran hinjago namo Anandsuk Parao chini borom ganang yang Ashok Deborma bo belanya Tipramo thani active member bo tini ono kongo chukya ni bagi boy khata kolom play school mo cherai bele chukya binukong abon bagi borok je khuktui bono pori na bagi school ni dress ni juta hindi kam khali hindi boy khata kolom je school pori na thanga je nangmani manike borok bono parani je
bubagra no hamjagui samung khainai rok jono khokla khongnai khaklai noro chubanai khailaiya hingke borok no samung nugui ang belai tongkha chini bubagra bo sungno samani tongo norok je chini tiprasa amthai gami gami bising bising habui bo jagao chini borok rok masaya mananya eba kwrwi rang puisa jingjalok tong omo hai borok no tugui norok je mando chubala je samani tongmabai ini jeng tibra mothani sikla tei TWF tei yakma senior party tei chini monitoring committee tui Chingrambari ADC village chini borong gonang je member je phai sopai ke chini oro belai no jeng parao omo hai ke samung kaham maklai mani bai jeng belai bokha tongthokjak jeng bwskango tebo bubagrani je daigi mungno khainani sutuk jeng sebruk tugui tongo norok media ni bising tuibo jeng kaisa kok khasana muthungo norok kami bising bising berayo norok nugu bobo amsayo sabo bomo hai jeng dalo tong norok ni nodoro mohai rok tong hai please jeng mai kwrwngdi jeng borok no bomo hai ke chubai man jeng chini bubagrani daigi mungbai jeng thangna chubanai hambai sagade nini bwsano tini je nongni o kaming amchaini eba o 26 asrambari ni tipramo tharok norokno tini nini bwsano school dress boy juta khata kolom abai keri phaimani no tei bo bai ma tongka belai khana hamja ka grai boy rok ke sok paimeni tonga bagai belai khana bang ta norok tamo khaisa ja ko kam rok khaise ota je dinge nini bwsai tong tongo nini bwsai no krida heno pare sam khai tongo tei kaisa norok orok kaisa kok satai kelayo ini tipra mothani adong rok norok no mohai kelai je nini cherai ni je school poriman na kukmani mani manmani eba khaiba thanai rogo je kubuni sarkar rok eba khaiba BJP PFT rok wahai mohai ke waisa suba sori darikha waisa pono ro yakho yako hingke bubagrani je sengra rok tini norok no mohai ke phaimani bagui norok bubagra no tam kok khasarnai suba soro man khai samta grai ko nok puro bosini hamja ya tigam tonga jota norok ni norok mana manka norok sara sanka norok de sungka rok bo kare sini ration card khai di rok norok sasaka buino saya ko ponche rok tha thangkan ro ponche do thangka tam hisab ro de sungka rok khaine hingka to sabe ko ageo thangman norok ration card khai rok tha thangka khaine thangka khai di sapa susto to thangka hingke ponche na hoite kono khai nani sep rok tor tonghin kono saya saya nor ta ration card khai ni dahin khaine saya ko hingke norok tabuk nok khungsa nango nok bo nok rok khaya ko tong tanggan busran ration card school jera sok sanok tong ga bonta pona digir office tong ta nini mung kai samong prathana nini bwsai ning kai ausuk non mo kamini mung kai andosuk non mo bo panchet simoda singra Krishngra.